Kaulâ è sa'at malem mangkèn sè ampon èjhjhâr neng attas panggung Rogon Family, ka'dinto mènangka keluarga dâri Bapak Tenggi Didi jhughân Ibu Tenggi Satini. Kaator dâ' sadhâjâ pihak family, kong-langkong dâ' perangkat dhisa sè ghuna kaangghuy aparèng du'a restu, mongghu dâ' Bapak Tenggi Didi ngèrèng èsonang oghâ giliran. Nyo'on èdhi Pak Tenggi Didi. Kaulâ nyo'ona èdhi rèng molja ngessa'aghi niyatèpon. Bâkto samangkèn pon dhâddhi buktè niyatèpon èessa'aghi. Pak Tenggi èessa'aghi, Pak Tenggi Didi. Sè èkaniyat lambâ' mola, samangkèn pon tekka ongghu, Pak Tenggi. Tantona pon padâ arassa, Bu Tenggi Satini padâ arassa. Andi' niyat pon dhâddhi buktè. Kellar nangghâ' rukun pamili, rukun pamili. Jhughân kaator dâ' sadhâjâ perangkat dhisa, èso'ona èstoèpon. Panèka Pak Tenggi Didi ngessa'aghi niyatèpon Pak Tenggi. Kaulâ mojhi sasarongan, terpadâ bârâsalaman Pak Tenggi. Molaè sabbhân sè èkarasan, tantona pon padâ ngarep. Molaè sabbhân sè èkarasan, tantona pon padâ ngarep, pon padâ ngarep. Bu Tenggi Didi anyama Satini. Pak Tenggi nèko nyamana Didi. Karè èkaandi' pottrana ètekkanè saomorra. Rokon famili tantona pagghun èkaandi', èkaandi'. Ana' Faris, ana' Jalu, ana' Dika, ana' Niki. Oca'na ma' soro ngèrèm. È dimma Kampong Saleh, Kampong Santoso, Kampong Badri. Kampong Mistar jhughân Kampong Pak Salam, carèk Nur Asa. Sè èkanèyat sampèyan bilâ nemmona Pak Tèngghi Didi, mangkèn èkalong-polong Rokon Family. Sadhâjâna ma' padâ tekka, ra'yat tantona ta' kèra rèko-rèko. Pamojhi kaulâ ma' sasarengan. Dhisa Bhenteng Mas, mandhâr jhâjhâ'â. Dhisa Bhenteng mandhâr jhâjhâ'â. Dhu, rèng molja Pak Tèngghi Didi. San-mèsan panjhennengngan èsto, san-mèsan panjhennengngan èman. Ra'yatèpon ngèrèng jhâ' padâ bhidhâ, Pak Tèngghi, soghi mèskèn ngèrèng padâ-padâ rèng molja. Mon anèka Pak Carèk Nur Hasan, Pak Tèngghi Suliman, Pak Tèngghi Sahrudin dâri Beringin Anom. Pak Tèngghi Suliman, Lè' Sudarse, dâri Rasuri, Lè', sè èkoca' Pak Tèngghi Rasuri. Napa polè Bapa' Rahmat ta' katinggalan? Pak Tèngghi Didi, Pak Tèngghi Didi, Lè', Bu Tèngghi Satini, sanonton sadhâjâ. Sè èsajjhâ bilân mola, samangkèn pon padâ tekka, Pak Tèngghi. Ghun-nongghunna panjhennengngan orèng sè cellebbhân, Pak Tèngghi, tor tolosa panjhennengngan èparèngè jhâjhâ, èparèngè cellebbhân rèng molja. Kampong Saleh anèka padâ adhukung, Sudarse, tantona pon padâ. Pa' Tèngghi Didi. Ènangka'aghi rokon famili, Bu Tèngghi. Nèko bâdâ Pa' Tèngghi Sahrudin, tantona Ma' Tèngghi Beringin Anom. Napa polè Pa' Tèngghi Suliman, Ka' Didi, Tèngghi Cura Suri, Bu Tèngghi. Pa' Kampong Saleh, Pa' Carè' Norasan, sanonto ma' akompol kabbhi, akompol kabbhi, kabbhi. La polana pon padâ kompak, anèko pon padâ bâdâ. Lambâ' mola sè èkanèyat, sanonto pon padâ tèbâ. Sanonto pon padâ tèbâ nèkè. Mon anèko dhungan Pa' Didi, pon padâ bâdâ ka'imma. Ènangka'aghi rokon famili, rokon famili Cimasodi. Sadhâjâ janji pon èlakonèna, dhâri pasakè pon padâ bâdâ ana' bulâ, ana' diksa, pakis diksa. Dhu, rèng molja Pa' Tèngghi Didi, napè polè jhughân Bu Tèngghi Satini. Kong-langkong jhughân ana' diksa, napè polè ana' nèkè, ana' jhâlu, ana' parès ta' kadhi ghâlâ, ana' bulâ. Èkanèyat ma' bilân mola, samangkèn pon tekka ongghu, tekka ongghu. Pon padâ tekka, Pa' Tèngghi Didi'. Sadhâjâ la-bâlâ tantona bhunga orèng molja. Arassa panjhennengngan ampon arassa. Larang ka' rokona pamili. Arè jumana. Sanaos mangkèn nèka pon ojhân, Pa' Tèngghi Didi'. Kaulâ mojhi sasarengan, tarèsnongan. Ana' Diksa jhughân ana' nèkè. Napè polè ana' jalona. Tong-langkong ana' Pares, ana' Pares, Pares. Ngèjhunganna bulâ sakalèyan aghi' rèng molja. Sakèng taro masennengnga Pa' Tèngghi. Anèka ra'yatèpon panjhennengngan Pa' Tèngghi. Anèka pon padâ ngèrèm, padâ ngèrèm. Bilâ sadhâjâ la-bâlâ pon padâ akompol, Pa'. Senneng tadâ' padâ. Tanto arassa dâlem pèkkèran, tanto bhunga dhilâ mara anèka, sè èkajhânjhi pon padâ tekka, Bu' Tèngghi Satini. Sanonto akompol kabbhi ka'imah. Nèko Pa' Intan dâri Galatengnga. Tanto sè nyanyi. Sadhâjâ bhâlâ pon padâ ongghâ, Pa' Tèngghi Didi'. Karè panjhennengngan sè ngèrèma rèng ghântheng. Anyo'ona pangessana Pa' Tèngghi sè èkoca' 50.000. 50.000 rèng molja. Pon anèka Pa' Tèngghi Didi', Pa' Tèngghi Suliman, 50.000. Sè ghântheng. Kaatora dâ' Bu Tèngghi Satini, Bu Tèngghi Satini ngèrèng jâgâ, jâgâ. È ka'emma panjhennengngan pangessana Bu Tèngghi. Adhu, adhu, ngèrèng jhâ' pabidhâ-bidhâ, kong. 50.000, èbu. Èpabâliyâ nèka, Bu? Hah? Mènta sosok. Andi' niyat Pa' Tèngghi, bâkto samangkèn èlakonè. Pon ta' andi' otang jhânjhi, sanaos kabâdâ'ân ojhân, Bu Tèngghi. Kadhi ka'dinto, ka'dinto. Terpedhâ kamolja'anna, kamolja'anna Pa' Tèngghi. Bâkto samangkèn pon èlakonè, èsaksè'è sadhâjâ ra'yat, sadhâjâ ra'yat Pa' Tèngghi. Pon ta' andi' panjhennengngan otang jhânjhi. Sadhâjâ pottra Pa' Tèngghi terpadâ toro' oca'. Dhu terpadâ toro' oca', mator. È ka'emma sè anyama Tono Wa' Prabu, anapa ma' tadâ' ngèrèm Pa' Didi'? Tarètan Mulyono dâri Panggang tadâ' ngèrèm Pa' Tèngghi Didi' ponètèma. Tandhâna kasampornaan tarètan. Rèng towana arassa ongghu ana' jhâlun. Kadhi napa, Pak? Bapa' Tèngghi Sugi' ca'na sèrro korang. Duma' pola nembâ'âna bângsana, Pa' Tèngghi adhu ngèrèng èyatorè. Saèngghâ niyat lambâ' mola, samangkèn pon marè èpèkkèrè, Pa' Tèngghi. Ètèng duwâ sadhâjâ ra'yat pangèstona, ta' èngghi Pa' Tèngghi Didik, ter padâ ngètong. Pangarep Bapa' Tèngghi Didik, Ibu Tèngghi Sati. Pona berri' nèko saè keddhân Ka' Didik. Labâna Bu. Labâna Bu Tèngghi. Tanto dhâ-padhâ. Ècokoppaghi ghât ka'dinto bisaos acara pengesahan nadar dari Bapak Tenggi Didi, jhughân Ibu Tenggi Satini. Ressèpon Bapak Tenggi Didi ghun coma bisa ngatorraghi sukron kasiro mator bânnya' sakalangkong mongghu dâ' sadhâjâna bhâlâ tor ahli famili sè ampon aparèng du'a tor restu. Mongghu dâ' Bapak Tenggi Didi sakalowarga. Ta' loppa bhâdhân kaulâ sakanca adu'aaghi mongghu dâ' potra-potraèpon Bapak Tenggi Didi. Moghâ ana' Faris Kurniawan, Jalu Dewi Prasetyo, jhughân Diksa Damar Satrio, ta' katèngghâlan Niki Chandra. Ka'dinto èparèngana'a kajhâjâ'ân tor andhâddhiyâghiyâ na'-kana' sè atoro' oca' tor patuh attas parèntaèpon orèng seppo duwâ'na. Ressèpon ècokoppaghi ghât ka'dinto bisaos acara pengesahan nadar, korang lebbina bhâdhân kaulâ pribadi, kong-langkong attas nama Bapak Pimpinan Bapak Haji Masodi, nyampèyaghi nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Èakhiri sareng salam, usikum binafsin bitaqwallah. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.